Kbưi hĕ sang čơ ti čŏng čư̆ krĭng Lăn Dap Čơ Hue, ti dlông čŏng čư̆ Cẩm Sơn, êpul mrâo phim hmei prăp êmiêt găn êa Krông Hậu truh ti sang Čơ Măt. Khădah mrâo êgao sa hruê mă bruă suăi êmăn, ƀiădah leh dơ̆ng truh ti kban Vam Kông, jih jang hmei bi hơ̆k hrơh mrâo leh hmư̆ ênai mñê mơ̆ng Google Maps hưn mthâo 20 mnĭt dơ̆ng truh ti sang Čơ Măt. Sang Čơ Măt ti xã Định Yên, kdriêk Lấp Vò, čar Đồng Tháp. Mơ̆ng aguah ưm, hmei trŭn nao sang čơ. Ƀuh klei bi kngơr kyuadah amâo mâo ƀuh arăng čhĭ ñuê. Bŏk kneh anei si bĕ drei čhĭ anei? 20.000 prăk sa kĭ. Pŏk anei dŭm kĭ mâo? Sa kĭ 4 gram. Neh čhĭ kơ amuôn pŏk anei. Sang čơ anei čhĭ ênưih êdi. Sa hruê neh čhĭ boh kneh dŭm boh mâo? Čhĭ dua boh kneh kăn jih lei. Čhĭ boh kneh anei prăk mnga mâo mơh hĕ neh? Mâo dŭm pluh êbâo sa hruê. Amuôn hmư̆ arăng iêu sang čơ ñuê Định Yên ƀiădah amâo mâo ƀuh čhĭ ñuê. Êlâo dih sang čơ êngŭm mnuih snăk, ară anei arăng mñam hŏng măi, leh anăn čhĭ ti sang amâo mâo ba sang čơ ôh. Êlâo dih, 12 mmông mlam arăng ba čhĭ ñuê. Pap kơ dŭm čô mnuih mơ̆ng kbưi, aprŏng năm yăl dliê, sang čơ anei khă amâo mâo čhĭ ñuê, ƀiădah klei mñam ñuê čhĭ lu snăk. Lu kơ mnuih čhĭ mnia ti sang čơ mâo mnuih Vũng Liêm, Vĩnh Long, ƀuôn phŭn mơ̆ng dŭm čăp ñuê anei. Dŭm pluh thŭn anei, sang čơ ba čhĭ klĕ ñuê kơ dŭm lăng bruă mñam ñuê. Sang čơ klĕ ñuê jing anôk tĭng mkă hnơ̆ng ñuê mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Khădah dŭm anôk mkrăm jing prŏng, mâo mnuih hriê ba truh ti sang, ƀiădah sang čơ čhĭ klĕ ñuê ăt ƀŭk ƀŭk mnuih hriê. Yan anei si bĕ drei čhĭ klĕ ñuê ơ neh? Ênoh čhĭ klĕ ñuê yuôm. Tơdah yuôm snăn, amai čhĭ mâo prăk mnga lu mơh. Hlăm sa čăp klĕ ñuê mâo ƀiă đuč. Dŭm kĭ klĕ ñuê mâo djăp mñam sa blah ñuê? Hlăm brô 4 kĭ klei. Klĕ ñuê anei si bĕ drei ruah ơ neh? Klĕ ñuê ñu mđơr, đăm mă ôh klei điêt prŏng tơ drei mñam ñu dleh. Dạ, nó bầm là nó sao đâu cô? Dạ, nó đầu đều. Dạ. Cái đuôi nó không có tớt, không có đầu voi đuôi chuột. Hlăm klei yăl dliê hŏng hmei, aprŏng Lê Thị Nhẹ, mnuih mñam ñuê brei thâo. Čiăng truh ti sang čơ Măt, snăn truh ti lăng ñuê. Snăn đuĕ hiu ti sang čơ klĕ ñuê, êpul mrâo phim hmei mlih klei čiăng ngă bruă. Hmei lŏ tui hlue klei yăl dliê kơ sang čơ Măt hŏng bruă mñam ñuê. Ngă yua hŏng dŭm klei thâo kơ bruă čhĭ klei mrâo, hmei tui duah sang mnuih mduôn khua hlăm mlang bruă, amiêt Võ Văn Lem, hlăk êhăk êhai atăt hiu hmei hlăm mlang bruă. Tơdah găn sang čơ čhĭ kan mnâo ƀô̆ ngir, snăn mŭt hlăm sang čơ ñuê lŏ mâo mnâo mơ̆ng ñuê mrâo khăt. Mâo knhuah hdĭp mbĭt hŏng dŭm aruăt klei añuê snăn sang čơ mmăt hlăm klei hdơr mơ̆ng ƀiêt sĭt bi ngă. Lăng bruă anei mâo mơ̆ng ênuk gưl aê aduôn hlŏng kơ gưl ama amĭ truh kơ anak, snăn bruă anei mâo 150 truh 200 thŭn leh. Djŏ mơh, mơ̆ng lăng bruă añuê Định Yên, lŏ mâo hĕ sang čơ mmăt ơmĭt. Sang čơ mmăt mâo mơ̆ng bruă mkra añuê Định Yên. Kyuadah sang čơ knŏng čhĭ hlăk krah mlam. Ăt hlue si ămĭt leh mơh, jih dŭm mnuih mñam añuê hŏng kiê kngan hlăm lăng thâo sơăi kơ sang čơ mmăt. Hlue si mnâo ƀâo mngưi mơ̆ng aruăt klei añuê mrâo, hmei tui duah mnuih mñam añuê hŏng kiê kngan. Ka tuôm mơh hŏng mnuih mñam añuê, ƀiădah hmei gơ̆ ƀuh klei ƀhưi rư mơ̆ng dŭm aruăt klei añuê siam. Anei lĕ dŭm aruăt klei pioh mñam añuê. Êlâo kơ mñam añuê hŏng mai, snăn mnuih ƀuôn sang lăng añuê Định Yên mñam añuê hŏng kiê kngan msĕ anei. Leh anăn găn gao dŭm gưl ênuk amâo djŏ knŏng kriê pioh bruă đưm lŏ mtô hriăm bruă mă. Ung mô̆ anei ngă bruă anei sui leh hĕ. Anak hlăk điêt 8 thŭn kâo ngă bruă leh. Truh ară anei kâo 60 thŭn leh. Bi anei lĕ ya mta bruă drei ngă? Hmei dôk bi mñam añuê. Mnuih mñam tinăn mkah hŏng mnuih kăp yŏng aruăt klei añuê msĕ neh ti bĕ bruă suaih hĭn. Bruă yŏng aruăt klei añuê suaih hĭn kyuadah čiăng kơ hmăr kiê kngan. Drei mñam añuê msĕ anei mâo mnuih kăp blei mtă amâodah mkra ba čhĭ kơ sang čơ. Amâo mâo mnuih mtă ôh, leh ruĕ drei mkra ba čhĭ ti sang čơ suaih snăk, kyuadah čhĭ hlăk adiê mmăt. Kyuadah arăng hriê blei hlăk adiê mmăt, hlăk krah mlam. Tơdah nao sang čơ êla, mra amâo mâo mnuih blei añuê. Ka nik nak mơh klei yăl dliê kơ sang čơ mmăt, hmei lŏ tui duah ti anôk êlâo kơ kƀĭn sang čơ. Hŏng mnuih ƀuôn sang Định Yên snăn hruê mơak Kỳ Yên grăp thŭn jing klei yuôm bhăn êdimi. Hruê anei, hmei mâo dŭm mnuih hlăm êpul ksiêm bruă hưn thâo kơ knhuah gru dhar kreh bơni gơ̆ êlâo kơ kƀĭn sang čơ mmăt ti anăp sang čup ƀrui mngưi. Ămĭt hlăk gưl Kỳ Yên grăp thŭn ti anăp sang čup ƀrui mngưi sĭt bĕ drei kkuh akâo. Klei mơak Kỳ Yên mkŏ mjing hlăk mlan 4 hruê 16 pluh 7, mâo mkŏ mjing pioh kkuh akâo kơ aê aduôn atâo tiêt, mnuih leh săn asei. Ămĭt, hriê ti anei amuôn hmư̆ êlâo adih, tuôm mâo sang čơ mmăt, snăn klei čhĭ mnia ti sang čơ anei sĭt bĕ ngă. Họp chợ thì tranh chỗ khuya, rồi cái rồi lái thì Kƀĭn sang čơ hlăk adiê mmăt, dŭm čô mnuih hriê blei, bi mnuih hlăm lăng ba čhĭ añuê. Sa čô klam añuê, sa čô djă arôk pui, đa lĕ pui kđen. Hlăm tlâo hruê mơak, klei ngă yang leh ruê̆ amra truh kơ klei čhưn hlăp mơak. Xem là hoạt động hứng khởi nhất. Nếu những hoạt động văn hóa Anei yơh klei hơ̆k hơrei êdimi kơ jih jang mnuih. Dŭm klei kdŏ mmuñ, klei hlăp đưm mâo mkŏ mjing. Những ai từng gắn bó một phần đời với chợ ma về lại với ký ức một thời gian khó. Dŭm mnuih tuôm ƀuh leh sang čơ mmăt, lŏ hdơr wĭt kơ sa gưl dleh knap. Mnuih ƀuôn sang krĭng yŭ amâo mâo bi msiam ôh kơ anăn iêu sang čơ, knŏng tui hlue si bruă mă pioh bi anăn. Hlăk anăn, tơ hlei pô djă ba ñuê la, mra amâo mâo mnuih blei kyuadah arăng đuĕ wĭt jih leh. Kyuanăn, amâo mâo yap hruê mlam mra ba čhĭ hlăm sang čơ mtam. Klei jăk mơak mơ̆ng sang čơ ñuê anăn lĕ, amâo mâo guôn mâo triam dhă pioh mkra anôk čhĭ, ăt ƀŭk ƀŭk mnuih hriê blei, mnuih čhĭ hlăk adiê mmăt. Sa čô mnuih djă mâo dŭm blah ñuê dôk guôn bi čhĭ. Digơ̆ wai wưt msĕ si mngăt êwa, ka tuôm mâo ôh anôk čhĭ mnia msĕ anăn. Định Yên mâo anôk čhĭ ñuê ngŭm. Dôk ung krĭng Định amâo mâo huĭ kƀah ñuê đih. Định Yên ară anei amâo mâo lŏ dôk ôh sang čơ mmăt. Măi mñam mlih hĕ kơ ai mnuih ngă mkra êbeh dŭm pluh blah ñuê sa hruê. Mnuih kăp blei amâo mâo guôn nao sang čơ blei ñuê msĕ êlâo ôh. Leh ruĕ mñam ñuê iêu blŭ têlêphôn digơ̆ hriê mă ti sang. Khă snăn, sang čơ ñuê jing leh hing ang sa gưl hŏng klei suaih knap mơ̆ng mnuih ƀuôn sang, jing leh kdrưh ang adôk yăl dliê nanao kơ lăng ñuê Định Yên.